Dung kam kerina si ngaloken perninin ciken, e maka kam puang kalimbubu kami si ngalo perkempun. E maka anak beru. Perkempun ras temanndu sendalanen. Mabiri bagi sura-suranta. Ersada kita mban ate ngena. Mama Biri bagi janji-janjinta. Ya, man banta anak beru Sembiring si bas dapur. Ku jenda kita. Gelah rakutna. Enggo seh gilirenta, anak beru Sembiring. Senang mesera. Ku jenda kita kerina. Pe pagi. Arah enda. Bunga-bunga. Arah belakang pelaminan pe banci. Rasa lalap nge pagi ari ersada. Latih ngalah pe pagi mulih ku ncari. Senyumi aku mama Pari gelah si ngalah kue. Mama Pari, aloken aku uga litna, bage gia litna kelengku bandu sakal belinna. Bere Ginting, temani aku asa metua. Enggo pe pagi metua, sikelengen kita duana. Aku sayang Mama Pari, kam jantung hati nande tepuna, kam kal ngenca Bere Ginting, si mada bas pusuhku. Aku sayang Mama Pari, kam jantung hati nande Karona, kam kal ngenca kusayangi, si mada bas pusuhku. Ya, enda enggo seh anak beru e. Kocakken musikna, Mama Bayang. Ue. Enggom dung bubu seh ku puang me. Ia asa bancina kam kerina, anak beru. Anak beru Sembiring mergana me bage. Ue. Ya, ubur-ubur ikan lele. Anak beru Sembiring. Masuk le. Oke. Ija-ija kal kena turang, kena kudarami, lalap kal aku tertuli-tuli. Nimbaisa kena Mama Biring, oh, nimbaisa kena Bere Ginting. Iya, asa bancina kam anak beru ndai, anak beru Pemeren, anak beru Menteri, seh ku anak beru Suluku. Enda panggung, mari kam kerina. Ija kam ndai nari Mama Pari, oh kal Mama Pari, lalap kal aku tertima-tima. Nimaisa kena Bere Ginting, oh, nimaisa kena Mama Biring. Aku man bandu, kai kal ndia lepakku man bandu, makana aku itadingkenndu, makana aku ielokenndu. I ja kam ndai mama Biring, oh, i ja kam ndai nari bere Ginting. Ia kam anak beru ndai si dapur ena pe mari kam kerina ku jenda. I ja kam ndai nari mama Pari, oh mama Pari sayang, lalap kal aku tertima-tima. Nimai sakena mama Pari, oh, nimai sakena bere Ginting. Kai nge ndia salahku man bandu, kai kal ndia lepakku man bandu, makana aku ielokenndu, makana aku itadingkenndu. Jenda kam lebe mama Biring, oh, jenda kam lebe bere Ginting. I love you. Takalndu bagi sudu malina. Iya, kam anak beru ndai. Teh susu inemenndu, teh pait inemenndu. Mesui gia beltekndu, gelahna jore tangkel-tangkelku. Ola kena lawes mama Pari, oh, aku pagi bandu mesayang. Ola kena lawes mama Pari, oh, aku pagi bandu mesayang. Mose! Iya, kam kerina apa? Mari, mari. Mos, terus. Ia, kam ka nge anak beru, anak beru, ana. Je ka kam reh kerna sukut i bas Karo mergana. Sukut Karo mergana. Tentangna kam Sitepu. Ia, bad laguna nomor sadana, Bang Boy. Kocak sa. Gia meas enggo kena ersurak kita ersada, oh mama Biringku, si kutus mambu. Sajalah kuidah, ya, latih ertangkel pusuh erpan, enter kumerli api susu. Aku sangsi adi ras ateku jadi mama biring nangen capu. Adi la kin kena lanai bo malemna, kami ninganku pagi metua. Kena encari mama biring, Karo pagi rumah saja. Kukelengi kam mama biring. Ah, baterendu, ah. Sepenuh hatiku, kusayangi segedang wari, tatap numin aku. Iya, anak beru menteri. Atendu ngena, ia melala si enggo dakena, ersura aku kita ersada. Oh, mama biringku, cintaku tulus man bandu. Semenit saja la kuidah kena, latih ertangkel pusuh perpana, nterem tuhu merga si lima, tapi bas pusuhku mama biring nomor sadana. Lawit si mbagesna, dalan si ganjangna, labo kusangsi adi ras kena, ateku jadi mama biring, kena ngenca punana. Adi la kin kena lanai bo malemna, kami ninganku pagi metua, kena encari mama biring, aku pagi rumah saja. Kukelengi kam mama biring, sepenuh hatiku. Kusayangi segedang wari, tatap numin aku. Ia, mari kam kerina sakai kam anak beru ndai. Anak beru si pemeren, anak beru menteri seh ku anak beru si ngukuri. Isi dapur ena kam, mari kam ku jenda, sehken dage keleng atendu. Man laguna gelah man bandu, e pe tetap denga kocak. Sayang. Isi diberu serende bah. Ia gua kam anak beru ndai. Mari. Habis. Sayang, sayang, lalap kena pagi kusayangi. Anak beru. Latih pe kuakap mulihen cari, latihen kuakap la kuidah kena, mama Biring bere itingna. Ini tengah, masih banyak, masih banyak. Bandu sahun meter daya. La kuukuri, beri pe aku gelah man bandu. Iya, gua kira-kira anak beru ndai. Masih ada habis? Ateku keleng ndube man bandu. Adi sanga rendeng enda beru Karo, langsung saja sukut gua kin kapndu. Melo dalih. Ya, mari kam sukut. Kam Karo mergana. Adi lakin kena lanai corena, mama Biring si manis kumanja. Iya, e kuakap man kam kalimbubu kami. Bandu sahun meter daya. Uga kata sorandu aloi min aku. Iya, e kuakap man kam Karo mergana. Terus beriban, sepengalon, sebagai tukur. Anakndu, ntah kempundu. Aku pe kena ateku jadi nindu. Gelah malem pusuh nande Karondu. Gelah sahun mama Biring kita ersada. Berkat erjabu. Berkat erjabu. I bas wari si sendah meriah kal ukurku jumpa ras mama Biring si aku tulan rang-rangna. Berkat kami duana ngaluri jabu si mbaru. Kubelasken me enda katangku, ula bandu aku kecewa, gelah jumpa pagi ateta malem. Oh, nandingku, pasu-pasu dage perjabun kami. Oh, bapangku, arak-arak kami bas totondu. Sehat-sehat kam nande, mejuah-juah kam bapangku. Adi lit salah lepakku, maafken aku. Man bandu si ateku ngena, kubelasken me enda katangku. Ula bandu aku kecewa. Ia, kerna bas sukut Karo mergana, kor kedungen. Singalo bere-bere. Kalimbubu singalo bere-bere. Perninin. Ciken. Terus ku anak beru Karo mergana. Iya, anak beru Karo mergana. Kasa kai kam anak beru, anak beru tua Cekobak, anak beru si menteri, si ngukuri. Karina anak kuta, teman meriah. Tanjung Bale Beruang. Ja kam da karina nande kabupaten, mare, mare. I bas wari si sendah meriah kal ukurku, jumpa ras mama biring si aku tulan rang-rangna. Berkat kami duana ngaluri jabu si mbaru. Oh, nandengku, pasu-pasu dage perjabun kami. Oh, bapangku, arak-arak kami bas totondu. Sehat-sehat kam nan, mejuah-juah kam bapangku, adi lit salah lepakku, maafken aku. Ya, enggo kira-kira kerna bas anak beru. Enggo keri anak beru Karo mergana ndai, enggo. Enggo. Iya, enggo banci kam kerna sukut. Iya, Mama Biring, siap-siap. Angkatken nahendu e sidak. Ue. Ndekken ia. Iya, putar. Manjar-anjar Mama Biring. Ue. Ikang cis lanjut. Balik lagi sekali lagi. Me ngasup nge jongkok, ngasup nge. Ngasup, weh, mantap. Kam tahan ya, kami sekali maju ya. Maju. Jongkok. Oke, naik. Balik lagi kam mundur. Kam kas sekali maju ya. Maju. Sekali lagi. Suk-suk. Oh, tadi jongkok, ini suk-suk. Oke, mundur. Semangat kam, semangat, semangat. Asap. Weh. Udah ka. Ue. Mama Biring ini tawa saja. Iya. Maju ka, seger ia beru Karo e. Hei, enem kam du nande kabupaten. Ku pudi ka bage Mama Biring. Oh, aku ngiles kok bage pe. Maju ka. Adi enggo kam seh lebe, mundur ka kam bage, maju mundur saja cadehinndu pe. Maju ka, mundur ka bage saja. Ya, asak. Ue. Mundur ka. Ah, bagena. Enda dungen ena. Ue. Ola kam kari enda man beru Karo e. Ayo, ayo. Balik lagi ke belakang. Bage pe tawaina. Buaya. Iya, iya, iya. Lo mana, nana? He, nana, he, nana, he. Surang Aron. Iya, enggo talu Mama Biring. Bualah aku endena. Belatih kan rukur e lagi. Beru Karo. Ya, tembak. Gudang tengah pe enggo bagena pagi nentah buange. Tah enggo menangis pagi kere-kere. Iya. Ue ki. Uga ia beru Karo enggo, enggo latih. Ue, ia masukku nene, adi lenga nina tetap. Enggo? Iya. Enggo Mama Bayang. Me tenang kami. Atau bere-bere kami, selamat ning kami, bage kami mama-mamandu. Selamat ngasa bagi turang kami, cawir ngasa metua. Bagi bere-bere kami, selamat ngaya anak dan cucu. Bage nca beluh kami mamandu, bage nca beluh kami leh ngerana bah wari si kerja e. Bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pe banci dang kita pulung bas ingan enda lit bas keadaan mejuah-juah. I jenda kami mamina, pertama lebe ikataken kami man bere-bere kami, bage pe anak kami si beru Karo, la kaya je. Tapi adi nang kami beru Ginting ma bage ning kami ndai. Jadi i jenda ikataken kami selamat man bandu i bas kam manteki jabundu si mbaru, sehat-sehat kam, pasu-pasu Dibata dahin si dahikenndu. Janah toto kami, ibereken Tuhanlah anak dilaki ras anak diberu ku bas tengah-tengah jabundu. Bage pe man beru kami, bage pe ras turangku kami, e pe ikataken kami man bandu, selamat i bas kam enggo pejabuken bere-bere kami, kam pe sehat-sehat duana, bage, kami pe labo beluh gedang ngerana si barem bujur. Bere-bere kami ningku sekali mbas, lang situhuna tongan enda impal kami nge enda, kami nge enda situhuna dapur ndai, kami me enda anak beru Depari situhuna. Saja perban enggo buat tongan enda anak kami beru Ginting, iah, bagem pala-palai kami kundul jenda, lang payah nge kap kami situhuna. Te, man anak kami, nakku, beru Ginting, tulang bapana, ande kami, akap kami, Kam lanai lit bedana ras seninandu e kerina, anakku. Bapandu pe ndube serahkenna man bolangndu, e lakap kami anak si niampuken. E maka jenda nari, nakku, piga kam tadingken bapakndu rumah, telu kuakap, tapi dua kuakap sibuk dapur ah, aku pe la kuakap kuteh bagenda kidahken i. Aturna ndai teluna kam jenda, nakku, tapi perban si dua sibuk dapur, ia bagem. Jadi selamat kam pejabuken kempu kami, sehat kam ras kela. Bicara lit pe ndai sitik kesalahan teknik, ola tama-tama ku ukur, ngat, kela, ola kari kam pe la sehat. Biasa nge andena kita erkerja, labo bagi ukur kerina rehna. Em jadi pelajarenta ku pudin wari. Cawir kam metua, anak kami ras kela kami, ceman kempu kami duana, selamat kam manteki jabu si mbaru kempu. Lampas ibereken Tuhan ku tengah jabundu anak dilaki ras anak diberu. Ande kerna nasehat, sanga kam nikah, enggo melala bereken Tuan Kali nasehat bandu. Em camkenndu, gelah kam menjadi keluarga sakinah, mawadah, warohmah. Aku pe kuakap bagenca barang beluh ngerana, apai kita si nambahisa? Sikataken man Tuhan, erkiteken lias keleng atena, iberekenna denga kesempaten man banta, bage pe ras kesehaten, lako pulung i bas borong-borong enda, emkap i bas lako petunggungken dungi peradaten perjabun kempu kami, Depari mergana ras beru Sitepu. Jadi, emkap bas ngulihi bulang tah pe nehken ulu emas nina i bas jaman sundari. Jadi man bandu lebe bebere kami, Papen bage pe ras anak kami, Erni, selamat ningku man bandu duana, i bas kam enggo ndungi peradaten perjabun kempu enda. Bagi nina Bapak tandai, adi erkerja kita, lit nge rusur siap si kurangna. Tapi bas kekurangen e, em kurangi penakit ras nipi gulut bas kegeluhenta. Jadi, adi kempu enda enggo erjabu, lanai lit hakndu jaga mabaisa, begoh ban nakku, bege ban nakku nindu, adi la meriah ukur kempu si deberu, ola mpetkenndu. Istilahna ola padah seh ku teruh karang ingan medem e gargarindu kerna kegeluhenna. Tapi pantaundu, jakapndu si man sampaten, sampatindu. Bage, bagi man bandu pe kempu, Putra, duana kam, adi enggo erjabu, kelengi perjabunndu ya. Tutusi ndu ncari, bas ncari e kelengindu ulihna. Gelah jenda nari pagi terus ku lebena, malem ate kalimbubu rikut puang natap-natap kerna pasu-pasu si enggo berekenna man bandu. Jadi, man bandu pertama lebe, si lebih khusus kali ia, kempu enda alokenndu uga palitna. Duana kam e. Jadi ola ku pudi wari enda ola bagi begah sakuak kam, bagidi sakuak kam nindu, ola. Sa bekasndu milih, ma labo lit pasan bas mamakndu nari. Bas bapa pe lang ma. Jadi pilihenndu. Ola nari pagi lit pandangenndu ku pudi wari. Sabap e bekasndu milih, tendu jadi, tendu ngena. Jadi, em kelengindu perjabunndu, kelengindu ulihndu ncari. Ras toto kami ku Dibata, gelah damai sejahtera jadi sikerajangenndu i bas kegeluhenndu, jumpaken anak dilaki ras anak diberu kam pagi bas tengah rumah tanggandu. Enda me kap kata si gendek bas aku nari, bujur. Ndih, silih. Ngerana ateku sitik man impalku Papen. Papen, Erni, tuhu-tuhu wari si enda, Sada wari si mbelin bas perjabunndu. Ngudan nge min situhuna kam sanga aku, tapi leben kam perjabun anak, da kam. Luar biasa da kam. Em rezeki ibereken Dibata. Jadi bas enda aku impalndu, berdoa aku, gelahna tetap kam sehat-sehat, lancar rezekindu, tetap bahagia rumah tanggandu, bage pe teristimewa man bere-bere kami Putra, arah anak kami, beru Sitepu. Kelengindu jabundu. Enda hari bahagia si luar biasa bas tengah-tengah jabundu, jabu bapakndu, kami, mamandu, bapakndu, keleng ate kami jabundu, keleng ate kami kam kerina. Adi karena persoalan bas rumah tangga, kami mamandu pe lit nge pengalaman kami, lit nge survei beben, saja ola kam menyerah. Ola darami masalah, ergalangna masalah, ola. Daramilah solusi gelahna dung masalah, bage ia. Jadi, bas enda kerina, kelengindu jabundu, kelengindu ka orang tuandu. Jadi ndai enggo aku jadi kami jadi bapandu, nakku. Kan reh kam ku Kuala ya, jenda bale. Bapandu jenda, nterem kami jenda. Jadi, gelahna sada arihta kita keluarga rumah Mbelin enda, mehaga kita. Nah, enda mbah aku, bujur, labo enda pendungi saja. Enda kading enda, kata singkat, mungkin lit teman si nambahkenca. Erkiteken meriah ukurku. Meriah ukurku, enggo erjabu ka kempungku. Enggo dat ka kempungku si mejile. Jadi bas perjabun kena enda, kempu, nah, jadi ateku, aku ertoto man Dibata gelah kam rendah rejekindu, sangap kam erjabu, sehat-sehat kam. Keleng atendu nen orang tua kedua belah pihak. Nah, jadi segelah perjabun kene tuhu-tuhu banci ipasu-pasu Dibata. Jadi, i bas keriahen ukurku enda pe, reh riahna ukurku adi reh ka kam ku rumahku ku Pasar Sada, ya. Je pagi adi kai si kurang akapndu pemetehndu, sungkuni ka kami bage. Gelah ersada arihndu bas jabundu reh keleng ka atendu nen bibindu si Ame, bage pe Tongat, keleng ka atendu nen mamandu reh mamindu. Segelah rumah tangganta, rumah tangga si mbelin bas lebe-lebe Dibata. Anakku, bage pe man anakku Erni ras kelangku Papen. Nah, kukataken, tuhu-tuhu kam sangap pejabuken anak, ya. Kai pe la kurangna, anakku. Jadi si enda kerina atas pasu-pasu Dibata man bandu. Jadi i bas si enda kerina, melala bujur sikataken man Dibata. Jadi melalui hikmatta i bas agamanta masing-masing, pujilah Dibata setinggi-tinggina. Aku pe bagem sitik ngerana, sibarem. Enda tuhu-tuhu meriah ukur kami kerina. Jadi man kam bengkila kerina, Sembiring mergana ras bibi, sangap kam pejabuken impal kami bengkila, kam pe kerina ras bibi, tetap ersada arih, ersada arihndu i bas ndungi peradaten kerja impal kami ras turang kami si beru Sitepu. Jadi, sada nari si kukataken, man ni Karo pe duana, i ja i bas perjabun kempundu Karo, kam pe tetap ertambah-tambahna kesehatenndu, maka lit denga pagi dalan kami mulih ku tanah Tanjung Balai enda, tetap denga kita ersada i ja pagi lit dahi-dahin. Jadi ning kami man kam impal kami, Sembiring mergana, mungkin aku lenga tandaindu impal, aku me senina Depok. Aku si galangna kerina impal ndai, si dilaki. Jadi, i ja pagi lit kata tenah i bas Sitepu nari, reh kam ras bengkila ras bibi kerina impal. Lanai kami pagi tandaindu sebab kami kerina kalimbubundu, rumah mbelin enggo merap kerina. Erkiteken situasi alam. Jadi, man kam pe impal kami ras turang kami beru Sitepu, i ja ndai bas perdalanen, i bas kam ndai perdalanen lumbas impal, kami pe megah ukur kami, buatndu ka beru Sitepu e, sering kap kami ras beru Sitepu rumah mbelin, walaupun ia dahndu Sitepu Purubadiken i teran nari. Aku tading inaman teran turang. Dahndu labo ndauh jenda nari. Kerja tahun lanai ndekah, reh kam pagi ras Sembiring mergana e. Ntah ku Singgarang-nggarang kam, terus kam ku Naman. Jenari pagi ras ka kita terus ku Bertepu. Ndahi Bengkila kerina. Sebab Bengkila e nterem kal sepemerena ja. Nterem. Ula keri, la nterem Sembiring e jah nindu. Jadi, Jadi, i ja ndai melala enggo kata pedah, kata pasu-pasu, ipeseh keluarga sangkep geluhta kerina impal, enda pagi kam ngena tetap si ngkayuhkenca, si ndalankenca. Jadi kami pe, impalndu si kuta Bertepu nari, toto ras pasu-pasu, iarapken kami man Tuhan maka seh pagi tengah-tengah jabundu, jumpa tuah, jumpa sangap kam, ertambah-tambahna rejekindu, ras bibi, ras bengkila kam kerina bengkila, labo pilih kami sada persada. Jadi, bagem kata sitik si kupeseh man impal kami ras bibi kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur. Kam bas perjabuken bere-bere kami enda, tumbuk rah anak kami beru Sitepu. Ertambah-tambahna kejuah-juahen bas kegeluhenndu, ertambahna kinisarin bas jabundu, turah atendu malem impal ras turang kami, jumpa pencarin remacuna bas usaha enda marapen kami. Tambah si e, adi enggo erjabu bere-bere kami enda, nguluhi ku beru Sitepu impal. Harapen kami lebih giat dan lebih maju kam guna membina bere-bere kami rah anak kami beru Sitepu. Labo maka la kam ertanggung jawab. Tanggung jawab sampai titik darah terakhir tetap ada tanggung jawab terhadap anak dan permen. Enda ras kami kalimbubundu bage. E maka pengarapen kami, adi enggo erjabu bere kami tumbuk ras anak kami beru Sitepu, lebih tampil ke depan untuk membina arahan. Tetap ia iarahken ku dalan si mehuli bas pencarian ras kegeluhen. Tambah sitik gelah remajuna kam, lit turi-turin bas kita kalak Karo, jadikan catatan sejarah untuk pengembangan kehidupan di dalam keluarga. E maka tuduhindu pagi man bere-bere kami ere bas Sitepu e. Gelah tehna pagi ja kami kerina kalimbubuna. Tehna kami ja pagi kerina bapana bagi anak kami enda. Endam turi-turin jadi sejarah. Pantekken sejarah enda ku bas tengah-tengah jabundu guna nginget kerina kami kalimbubundu, siapai pe la erndobah. Enda pengarapen kami. E maka la wajib kam la ertanggung jawab, adi enggo erjabu, enggo dung, la banci bage. Itu bukan orang yang beragama. Itu juga bukan orang satu putus adat. Adat lit peradaten. Ma bage puda. Ya. Maka tagangi. Catat jadi sejarah. Bah perjabun bere-bere kami guna nginget kerina kami. Kalimbubundu, soh ku sina sembuyakndu ku anak beru kerina. Enda maka kami bandu tambahen kerna bas kam perjabuken bere-bere kami enda. Ya, kepada juga bere-bere kami. Mama, ini tanya juga ini. Jauh kam lebih paham bahasa Karo atau bahasa Indonesia? Hah? Bahasa Indonesia. Ah, aku jenda nari enggo kuintip-intip. Nderbih nari bas kerja, dat bas berjabu kelibuah enggo kunen. Engkai maka kunen? Bere-bere kami enda enggo pe erjabu tetap denga erlajar. Rende bebas panggung e enggo kuupahken nina. Ih. Sendah pe ndai kubegi bebere, kan udah kuupahken nina man si erje, maka nunjuk aku selaku kalimbubundu mamandu, karena kami si ngalo ciken-ciken bas kam. Si rende bandu lagena laguna njayo ningku, siban nina. Aku ka enggo arih-arih ras ia. Bagem kita pal. Maka tidak ada putus hubungan arih-arih. Tidak ada. La tanggung jawab, ola campuri, la tuhu. Bahaya. Jadi, kalau kam sudah membentuk satu rumah tangga, rumah tangga ini seharusnya harus sakinah dan hidayah. Adi bas kalak Karo atau pe bas kalak Kristen harmonis. Uga maka harmonis? Tergantung kam duana. Begini dia. Kalau kam ingin disayangi oleh anak kami ini, jangan diharap terlebih dahulu. Kenapa? Kalau kam pingin disayangi, tidak tercapai hak yang kam pinginkan, banci bisa gaduh di dalam rumah tangga. Ola ka kitik ukurndu bage ningku, kang si surangku maka kuat pe mama tuandu, ka pagi reh Batu Guru. La bage maksud mama. Tapi terlebih dahulu kam memberi kasih sayang terhadap anak kami, Beru Sitepu. Ya, terlebih dahulu kam, sebab kam kepala rumah tangga. Dia adalah pimpinan, pimpinanndu, bendahara, penyimpanan. Jika kam sanggup mengambil keputusan seperti itu, berarti kam bisa menjadi orang yang lebih panutan juga kepada anak kami, Beru Sitepu. Kami dari Batu Guru, ini juga peduandu, sebagian dah pulang, turang-turangndu dah pulang. Seperti hal yang saya katakan kepada bere-bere kami ini. Apakah kau harapkan dia kasih sayang sama kam? Betul. Kam mengharapkan kasih sayang dari dia kepada kam? Ya. Berarti masih muda pemikiran kalian membentuk rumah tangga. Seperti yang saya katakan kepada bere-bere kami ini. Jangan tunggu dan diharapkan dia kasih sayang sama kam, tapi sama-sama mengejar, mengasih kasih sayang terhadap istri, terhadap suami. Berarti kalau sudah sama-sama mengejar, kalau mengasih kasih sayang, terjadinya apa? Enggak tahu kan? Di situ timbulnya sayang menyayangi. Kalau enggak seperti itu, jangan diharap, pasti gaduh. Orang kam mengharapkan dia sayang sama kam, dia juga mengharapkan sayang dari kam. Bertolak belakang. Maka saling silih nukur kam, saling mengambil hati. Turunkan kasih sayang itu kepada anak kami, anak kami juga menurunkan kasih sayang kepada kam. Berarti bahasa Karona, sikeleng-kelengen, sayang menyayangi. Oke. Ya, kami juga berdoa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, semoga rumah kalian langgeng, langgengnya akan mendapatkan anak lelaki dan perempuan. Ya. Mengejar rumah tangga juga kalian harus rajin berusaha, bersolusi membuat suatu usaha untuk membentuk kebutuhan rumah tangga. Ya, bersolusi. Ola ka kari ate-atendu ngenca anakku, bere-bere mamana. Kai pe permasalahan bas jabu, adi enggo kam erjabu, solusi jenda. Si la dungna kerindu ola rubat. Nungkun man bapa ras nande, nungkun man mama ras mami. Itu menandakan berarti rumah tangga kalian rukun, damai sejahtera. Jika tidak, itu 0 persennya. Mengerti kami? Ya, oke. Jadi kami mamandu sama mamindu ini, jangan kam mengharap kami memberikan kata-kata seperti ini. Kita ini memberikan bimbingan terhadap, tapi kita ini bersosialisasi, bersolusi, mencapai pendapatan kemajuan di dalam rumah tangga. Nah, kami enggak ada membimbing, enggak sanggup kami. Tapi kita tukar pikiran, ya. Ini anggap tukar pikiran. Nah, oke. Jadi kalau begitu, kami juga berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan memberkati kalian dan meridhoi kalian di dalam membentuk rumah tangga yang mawarnah dan sakinah. Itu di dalam agama Islam. Kalau kami bahasa orang Kristen, jadi rumah tangga yang harmonis. Kepada cucu kami, Putra dan Nurul, semoga kalian akur-akur. Terusnya? Terusnya piye? Udah. Kami maminya. Hah? Kan maminya. Kami nondong. Ah, nondong itu. Kami nondong, mengucapkan semoga kalian jangan, udahlah, terima kasih ya. Pun, Tarigan mergana, Sembiring mergana, bage pe ras si Sido Mulyo nari. Bujur ning kami man Tuhan bas kesempatan enda. Atan kita pulung guna ndungi peradaten kempu kami si dilaki ras si diberu. Bujur ka ning kami man bandu, anak beru kami Ginting mergana, i ja i bas pemenana nari rencana perjabun kempu kami enda, enggo ipesikapndu perkundul kami. Ialo-alondu kami, ibudurkenndu isapen, bage pe ras kampil nandangi kami kalimbubundu. Si enda kerina, adi la kam sukut Ginting mergana si ngalo lumbas pas paksa enda, la kap lit ingan kami kundul i jenda. E maka i bas kesempatan enda, kami hanya ngasup ngataken bujur man bandu. Kerina kam, ras turang kami kerina, bage pe senina sembuyakndu, sepemeren, separibanen, sepengalon tukur. Jenari ning kami, selamat kam nandangi bere-bere kami ras kela kami. La lepas bandu kehaganndu nandangi kami, puang kalimbubundu. Idah kami, pemenana nari kam pe erkata nandangi kami, puang kalimbubundu. Idah kami cerah, terang ayundu. Meriah ukurndu, malem ate kami kalimbubundu. Bage pe nandangi kempu kami si dilaki khususna, idah kami semangat cerah. Cirem kam duana. Kami pe bolangndu nondongndu kerina, malem ate kami bekas kai si banndu man kami. Terlebih dandu ndai lit bas kata pengalo-ngalo, senina sembuyakndu pe ikatakenndu, melala kal tuhu kekurangen kami nindu. E kami, puang kalimbubundu terkhusus, Tarigan mergana, adi kekurangen nindu la kap kami lit kekurangenna. Sebab uga kita manusia nggeluh. Salamindu kami, man kam man nindu e, seh kal ate kami melemna. Terlebih nandangi bere-bere kami, kela kami, kempu kami sedekah enda. Enggo sada kebanggaan kap kami man kami, nini bulangndu si ngalo perkempun e. Terkhususna kami, engkai maka bage ningku. Japa pe kita sinilaken, paling tidak kleksonndu aku. Ja pe kita jumpa, bolang nindu. Ih, aku sada kebanggaan kuakapku. Sada kemalemen ate kal. Sabap engkai maka dage ningku dah kam melala nge kita jelma enda dah kam, jumpa pe lanai bo bolang. Lanai bo mama nindu bage. Jadi dah kam kai nge artina man banta kegeluhen enda, adi kita pe dah kam lanai bo setandan bagi-bagi kalak la setandan bage. Bage pe dah kam ndai bebere kami si diberu kerina ras senina sembuyakna rikut kempu si diberu. Ja pe jumpa kami, ma, bolang nina. Ih, gedang denga ate kami dandu nggeluh guna ersada kita i bas doni enda. Jenari ning kami dandu erpengarapen kami. Baik man bebere kami, man kela kami, terkhusus kempu kami, bage pe ras kempu kami si diberu. Tandai-tandaindu kami kerina. Janah ulanai pagi kurangindu si enda kerina. Ate kami erpengarapen kami ertambahna. Rusurna perjumpanta enda bolang ndong mama nindu e, ih, sangat-sangat bahagia kami. Janah i bas kebahagiaan kami enda, kami bolangndu ertoto kami man Dibata. Kam pe kempu kami si jabuken bana duana, gelah pasu-pasu Dibata kerina pendahinndu, Pasu-pasu Dibata kesehatenndu, panjang umurndu, kai pagi nisurakenndu bage ka pagi dapetndu. Enda me toto kami si mbelinna. Janah da kam melala ndai enggo si erbelas. Begitu dan begini adah ras bage. Kami dahndu bulangndu, ya, ningetkenca man bandu. Sitik saja. I bas kegeluhen enda da kam lit ka kuidah. Sope denga ia erjabu, seh ka ulina, age, bage tangku ndai, bulang, ndong, ipal nina. Nca erjabu da kam, enggo ketehna melala ulah, bage. Jadi enda me sada puh, pemindon bulang. Ningku ndai da kam perlebe ndai, ola erkurangna, erlalalah ningku ndai. Enda me saja si ola lakokenndu. Sabap asal merga kapndu dahndu nande, bapa, bibi, bengkila, mama, mami, bolang, nondong, kerina enda merga kapndu, la kam jatuh ku bas dosa. Janah sada nari kal pengarapen kami. Kam enggo ngaloken pernikahen i bas Dibata nari rikutken kelang-kelang agamandu. Kai si enggo isehken dahndu man bandu, pakeken, lakoken, abdiken dirindu, gelah Tuhan tetap masu-masu kam seh pagi ku kedungen jaman. Jadi, tole kami ertoto man bandu, kempu kami si dilaki si diberu. Ersadana arihndu, ermalemna atendu nggeluh, seh pagi kam cawir metua, kai surandu bage dapet, pala Dibata pagi nirangken kam maka sirang kam duana. Enda me pengarapen kami. Jenari ning kami man bere-bere kami ras kela kami, ya, aku la beluh gedang ngerana bere-bere mamana. Kela, saja dah enda kam enggo kuturiken, i ja dah kam i bas dekah wari enda, la lit kekurangenna bandu man kami. E maka, ertoto ka kami man Dibata, gelah kam pe i bas pejabuken kempu kami enda, ersehatna kam, ermalemna atendu nggeluh, usahandu pe ermajuna, pencarinndu pe erlalana ka datndu, mejuah-juah kam, cawir-cawir metua ka kam pagi. E maka ningku da kam labo beluh aku gedang ngerana i bas paksa enda. Pasu-pasu Dibata, begiken Dibata toto kami enda, alokenndu alu malem ate, janah mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu kita. Bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu kita. Lit dokumentasi foto, besok tengok ke siapa yang rame kali kita, nanti nggak ingat. Sambil-sambil istilahnya udah tenang. Aduh. Masjid, masjid, nah. Ya, enda kalimbubu tua bas Depari mergana nari. Maka kam Depari mergana seh denga kerna perpulungen enda ku Singaluciken. Tikar. Satu tikarnya, satu bantalnya. Kan bisa tadi beli mami sama mama. Satu tikarnya, dua tikarnya, dua bantalnya. Tapi ini satu tikarnya, satu bantalnya. Gelah kena sada ngaca metua. Ola sirang-sirang, bage maksud mami arah mama. Tupung kam mulih pagi erdahin e, je kam tayang, sehat nge mama ras mami, sehat nge bapa ras nande atendu. Tutus atendu ncari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Enda sepirak sama mami. Ena bereken turangndu kain panjang murah, nakku. Sama Mama Tengah Berastagi. Kami. Ya, karena luah kita si enggo ndai lebe kam mbue bekenndu pedah-pedah man kami, kami anak berundu, terlebih-lebih man beberendu tah pe kempundu, si nehken ulu emas bas wari sendah. I bas enda ning kami, bujur ning kami man bandu kerina. Kerna dah kam kin kata bujur, lanai lit keterangan kata bujur, lang dah kam em alasen kami te kami. Sangkin riahna ukur kami, kerna kerehenndu, lako ndungi sura-sura kami engka penuhken ulu emas man kam kalimbubu ras puang. I bas enda, enggo ndai berekenndu kerna pasu-pasu man anak kami. Depari mergana, ras dah kam ningku man kam si ngalo ulu emas arah tumbuk beru Ginting, ning kami man kam Sitepu mergana, tumbuk arah beru Sitepu, bage pe dah kam Sembiring Sinulaki mergana. I bas enda ngarap kami, kai katandu e, ka si pesehkenndu man nandangi kami, bage pe anak kami. Ertoto ka kami man Tuhan Dibata, gelah kai si pesehkenndu e, kai si sura-surakenndu, kai si tenahkenndu, kai si ajarkenndu man kami. Dibata pe dah kam masu-masu tetap, gelah kami pe ngasup kami ngepkep kam kalimbubu kami ras puang kami. E maka, bas wari si pagi pe pagi kalimbubu kami ras puang kami, kerja si mehuli ras mehuli, ula kam mbiar-mbiar ngajari kami. Gahna la juru kami, anak berundu Depari mergana. Subuk kami si pemeren Saribanen, semangalon tukur si pulung kami jenda. Bage pe dah kam kin aloken pertendin anak kami Depari mergana ras beru Sitepu. Kerna pasu-pasundu ndai. Iayoken pertendinna, ya, ibereken Dibata pagi. Si jenda nari ku lebena sehat-sehat kempundu tah pe beberendu. Bage pe kami orang tuana. Gelah ermalemen ate kita kerina. Gelah dah kam bagi sura-surandu ndai emkapen. Jumpa bencarin, jumpa rejeki, seh sura-sura, mupus anak dilaki diberu. Mejuah-juah kerina, ertuah bayak, cawir kam metua. Em nindu ndai kami man kami, bage pe dah kam si erjabu, malem ate kami. E maka nada kam ertoto kami man Tuhan Dibata. Mulih pe kari kam jenda nari. Dapetindu kari jabu si rumah. Kerna sehat-sehat ras mejuah-juah kerina. Em ning kami, kami anak berundu, anak beru menterindu. Erbelas man bandu, kata kami enda mungkin kari dah kam perongkolong kari nambahisa. Sabna kami pe dah kam kin umur kami.